Ndikulandireni kuphunzira lero phunziro loyamba limene tikhale tikuona mbiri ya tonic sulfur imene anzathu amayinena kuti solfege. So mbiri imeneyi tiyambira kuyiona kwa mkulu wina amene ndi wotchedwa Guido d'Arezzo. So mkulu ameneyu anabadwa mu chaka cha 1991. Anakhala mtsogoleri wa dziko lapansi kwa zaka zingapo. So mkulu ameneyu zimamveka kuti amapanga kompoza, amapanga nyimbo kumpangira Yohane Mbatizi, ndipo zinamuthandizira kuti azipanga system ya nyimbo imene imayigwiritsa ntchito pano pa tonic sulfur anzathu amenena kuti solfege. Komanso ndi mkulu amene amadziwika bwino kuti anapanga staff notation zichatimati ziponga. So zina mwa izo timazigwiritsa ntchito zilembozo zilipo, koma poyamba inkamba ndi uti ndeyo nali uti re mi fa so la imathera pamene popo ndeti ntione mmene zimamvekera. Chidwi chanu chikhale pa zilembo zofira ndi mmene zimamvekera osati do re mi fa mmene timapangiramo. Nde kanyimbo ako kakungotanthauza izi zimene ndionetsa pasi. Kamatanthauzo ena kuti so that your servant may with the loosened voices resound the wonders of your deeds, clean the guilt from our stained lips, O Saint John. So nyimboyo mwachidule matanthauzo menezozo. So izizi ndi zimene zimagwiritsidwa ndi mkulu amene uti re mi fa, ndi mmene zimene ankagwiritsa ntchito poyambapo, komabe ada pakubwera kwa ena anapezeka mwina kuti azisintha. Moti timagwiritsa ntchito achina do re mi fa so la ti yet zimene timagwiritsa ntchito. Now zimene zinachokera kutiko amene anachotsa do ndi ndani pamene pali utipo. So anachotsa do ndi mkulu wina amene timuone Batista. So nkhani yake dena kuti mmene zimvekera awo achina re mi fa so la kulima vowel z ndadafunanso kuyambirayo kukhalenso vowel chifukwa kana achotsapo uyo ndi kuyikapo d nkumonjeza kuchengera zimveka do pamodzi ndi vowel. So mkulu amene Batista anapanga zimene zozo. Now palibepo t ameneyu anachokera kuti so t ameneyu amene anambweretsa ndo otchedwa Sarah Anna, mayi ameneyu Sarah Anna Grover. So Sarah Anna Grover ndi amene amapeza kuti wambweretsa t, ndiye kuti t ino ndi 7 6 do re mi fa so la ti 7. Okay yetu. So Sarah Grover ndi amene anabweretsa t ameneyuyu, ndipo ndi wodziwika bwino kuti wathu azimveka bwino anapangitsa amene. Komano kuti zimveke bwino kwambiri amene anathandizirapo ndi mkulu amene yotchedwa John Calvin mu chaka cha 1840. N'chifukwa chake panopa timagwiritsa ntchito zilembo cha 7 momveka bwino chifukwa cha mkulu amene John Calvin, DRMFSLT ndi zimene timagwiritsa ntchito kufikira panopa. Ndiye mu lesson ya lero tingoyekezeni papa DRMFSLT. Komano mawa tiyamba nokuona tizamve kuti kodi zimene zizi zimamveka motani. Tili ndi ma octave ene popo ma step atatu azimenezi. So mawa tikhala ndi chidwi ndikuona zimene zizi.